Nie ma? Wojtek, cześć! Nie śpiewaj jak śpiewa. No ja, ale to śpiewaj. Chrystus się rodzi, nas powróci. Anieli grają, króle wita. Pasterze śpiewają, bydle tak klękają. Cuda syna ogłaszają. Przyszedł tutaj z jakimś swoim darem. Niech wyrazem naszych darów będą królowie, którzy mają kadzidło, złoto i mity. Oni pierwsi złożą swoje dary, ale zanim to nastąpi, młodzież jeszcze przygotowała jakby podsumowanie naszego orszaku.